Nyén ajarang lu? Mati makan Prabu Cokor Déwa, asana gandéng lu jegég anjuran. Nénten pasti tepuk titiang, wongé adi rambut. Saking Sumenep, Paman. Manten titiang anggéna pipit gitu. Yé, nini, manten tiangé nepukin dulu. Mati nang ulangé nepukin. Panggih titiang. Pedas, pedas panggih titiang, sing kadi, kadi puniki. Ini cara rambut. Yén saja kéto pamargin, Paman sing bisa matur kaping lima. Pun, pun, Déwa kan merapiang titiang nénten purun. Mana titiang Paman sing kalian bangun. Ngiringan itu, bener-bener nanti ngiringan. Yan nonton dengan dirasa dirasa nangani. Apa kenging penonton presiden itu? Pegawai itu. Paling bingung kalau ngecoba video, tahu-tahu iki di keamanan. Kénten apa? Kénten apa? Jam 1 lapangan kalah. Kemudian ngembras-ngembras gitu. Nak kéngkén sing dadiané lho, kéngkén. Hah? Nak kéngkén sing dadiané ngembras-ngembras gitu. Ih, Sumita. Dan kembali. Adi sami ngiring yadi uling semengan. Yén di Bibuana, ritatkala gelah medal. Tujuh kali rasa gelah. Senyum manis Sumita. Sumita. Ada apa nih? Anak kéngkén, hati-hati lho. Wéh, beli paling alih ngiring di Dwagung. Kéngkén, wéh, kamu main serat-serit. Tahu-tahu dini. Jeroan, udah. Kejabutan. Ini Sumita nih. Wéh, lho. Yén mbok mula patuh ajak rambut, yén mula patuh ajak Maksudnya kéngkén? Wéh, dia mau apa itu? Uling Semengan gelah mairing Bali Agung. Nah, sama. Menang, menang, menang. Betul itu. Eh, lo. Wéh, lo, nak beli ngiring. Uling Semengan beli ngiring. Wéh. Ané ngorahang kéto nggih. Mangkin dumun. Mangda jenar puniki ucaran. Sing sané matur sapunika. Oh, ini, ini. Wéh, wéh, wéh. Mas, nang toni semitan ya. Iya, saya tahu aku di warung kakang ini. Ini semitan ya. Ulian bungut sih. Eh, ulian bungut sih lu. Apa satu andi? Hah? Wah, ya, penyeroan saya kok gitu di sini. Hah? Tiang matur. Satu bidang. Ini dunia. Ya. Urusan ini dia ngerti nih. Eh? Ya. Wéh. Ini bang, ya. Las. Ngaturang anu gedé nganten. Boleh? Itu kan yang mau pakai. Mbok ni kadi rambut. Jatuh kuning. Kan wénten titiang matur buat putih, titiang orang wénten nak gandeng nak luluh panggil titiang. Manten titiangé, panggil melotek, panggil melotek. Lagi manten titiang. Kéngkén, ini peragaan iki. Iki dulu. Kéngkén, iki kéngkén. Kéngkén, iki. Oh, pacul cara rambut. Ah, benar. Jit pacul cara silit. Pacul cara jit. Ah, cara silit. Ané orang beli ngalih anak lu mari tu sing anak lu aku. Kéné beli, kéné bang beli ngerti nah. Kaya beli kéné nanti ya. Ini, ini cocok. Lagi nang baik, ini orang nane. Ini baik. Kau beli baik, masih ada peragaan, ada peragaan listrik. Ah, tidak ada yang hijau, yang pertama. Oh, betul. Ah, ini dong beli peragaan ini di mana? Ini orang di dalam rumah. Aneh nah lu. Aneh nah lu ke pantai, bawa cara rambut. Lagi nawan di jangkung. Kayaktiané mana? Mungkin kayun rabin panggung. Sujatiné sing jatuh cai gelah ané ajak malu dia. Yén wénten kadi rabin panggung Cokor Déwa, brangtia raris piragi atur titiang kadi punika. Yén iya, cerita, cai matur. Nggih. Cemburu kadi mangkin, ida cihna ida yukti-yukti tresna ring panggung Cokor Déwa. Ini lagi cerita, pinaka cihna, iya, Inggih patut pisan. Tiang éling. Kurenan titiang jumah. Nggih. Nggih. Nggih, napa? Niki. Kan orang macam. Nah. Titiang orang itu beli. Beli di ada nak ngandeng gitu. Kéngkén apa? Kéngkén apa kurenan jani? Ampun gitu. Nah, iya ada ngandeng. Iraga kan ngandeng, masih tukang ngandeng gitu. Sing cerita kurenan jani. Iya. Oh, kenapa sih? Sing apa ini? Iya, iya. Kéto gitu, Pak. Pindah-pindah, memang ini ada nak ngatur. Pasti dia ulang apa? Oh, sekarang lingkungan. Nak sujati, nak nyucu gini. Ayo, kalau anu, dua puluh, ya. Apa anak kami? Sané mangkin sampun. Napi déwa kantun nega, beli nénten tresna. Aksama pisan titiang. Dané sampun tresna. Makasih sané mangkin. Dané sampun tresna. Itu mesti Jayola sekarang. Bukan beli ngawin. Pirang dina dikantunang lapas kabéh. Di déwék mamarekan ini ngiring sepemakan. Ida Anaké Agung kalitan wicaksana. Wasiti, wasiti. Yén suba kéto aja. Sing ada praratu, praratu purun ring linggih Ida Anaké Agung. Kéto masih nunggil bakti ring linggih Ida. Sangkaning suécan. Waduh, ningaranan sebet keneh ya, bukan kami. Uli Bang Nasuban. I déwék ngantosang niki. Ondén permisi. Hei, agung kulitan. Yén gamayang bener. Ngelah bener pepadu. Nyelémpoh, ungkat, pewangun bener lucu. Badén suba cai mati. Waduh, bangunan. Nyelémpoh, ungkat, pewangun bener lucu. Mula malih serah. Mukuk lambung. Yén suba kéto adas. Bener. Cai ragat. Nyang kabéh aku. Aku mula ané nglarang ané sejana. Yén kerasa pelut orang kaji. Riin pasepané wau. Kamu bakin panjak sandang. Jadi kayun paling kedaru pamekas. Semengé nawi bapa dana mantri makasami tiada pedak jana. Nika mati sampun. Paman. Kemudian dari pesan salah. Yén udah pangubaktin pamané kapéné. Sing prasida gelah. Mapan gelah nawang kénkén kadi rasa pangubaktin pamané. Itu masih yang banyak. Ampun pindah rasa jani. Makejang wewangunané suba madan pragat, purung rajan, alit-alité kéto masih lanang istri. Sing menawi sangkaning dua pamané ngétang ya ipan. Dong awanané panjang makejang surut aturan bang. Sabadak antuk ayah urip gumanti katur ing Guru. Sané mangkin sandang pikayuné. Kawéntenan anak sampun jangkep. Sareng napi mantu duwé. Sané pikantang mangkin. Menawi singasana patut kasuserah ring pianak. Mangda antar jagat banyak kepenyan puput. Lugra titiang. Boya titiang purun ring inggih. Sadurungé pianak pacang singgih palungguh. Bilih becik pianak mangda tunas saja tumut. Titiang mireng irika ring wénten pasraman. Risampuné anak tunas saja ring mangda ika uning ring pangkat ring Tiang kaki sapunika atur pengabdi. Tiang kemana antuk tiang? Karena kau dewa ngayun piye? Ina dukungan palungguh Cokor Dewa jangkep kalaki rabi mawinan wénten anak. Pas wau ida anak jangkep. Alaki rabi kadi rasa sih ida kang pekatan mangkin kepasang. Tiang wantah sapunapi yén ida Dang Hyang Guru tetunan mriki ka puri. Mangda mimicang daging gunung widya, sapisan ida anak tentu ring sareng. Putra maka sisih, tapi sapunika yang titiang. Lugra titiang, Agung. Engkén no, dija maan anom pepajar. I murid apang tekang guru. Né patutné i murid kalih guru mara genah. Wih, lugra-lugra. Orang titiang saudara duwé, ledang mlinggih becik agung gumanti pun tatas ring daging manah ida. Yén alih cara tiang beli bener. Patut pianaké nguasang, pang alih. bisa patut sekolah. Mapan Ida Dwagung Lingsir, pinaka murdaning jagat kauripan kawawa dini. Patut kita sahanané bisa dini kauripan. Yén kéto mirib, yo penting ngalih penting lima. Mirib bener sing aman. Amonto sastrané bibit-bibit iki karang kebaktian, kayang pemedamé melajah aji tulis aji sastra. Wira caritané telok kapan-kapan. Kaé ningeh carita, kaé ningeh sastra. Ida Sang Nateng Ratu Dwarawati, pamekas ditu di Pandawa, ané kaane amatut abih Ida Sang Prabu Kresna. Ida Sang Kresna Rasta. Madué boga satus kalawan maponah Ida Sang Panca Pandawa. Kadén kapuri Ida Begawan Drona pinaka guru. Apa pelih pamargan Ida, apa kaon pamargan Ida. Tukang lén, dija ada hubungan masuk ngajak Begawan Drona. Yén atur Paman Anom, kula bener. Atur Paman Anom, masih bener. Mapan I Cening patut tunas saja. Kéwala né raosang dini sing ada betukan. I Cening ayu kelawan I Cening. Tiang kadi sapunika banggiang titiang mendak ida kula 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 paman. Nawegang titiang aji. Aksamaya dados kasih titiang. Pastika wénten bebaosan sané rahi. Sané katiba ring sikian titiang sampun ketaler. Cening matur sida. Unduk wicarané buka jani, mapan déwa suba. Yan atur yano piakuk, mangda déwa nunas ajah ring atur Paman Anom, mangda ngraosang Dang Hyang Guru.